kovar vate. Mazav kefueş biki ma bu humari ki neve rayna piyayime. Na homare dezi mawaşt ki hete muhteva u form rayev kovara ki layık şmaya peşkeşi şma bikim. Nuşte mayo verim beguman merge daimi bektaşi ye bevakt isteroyo. Daimi sinayo heke kultur u millet ma ketkaro ko jehatiye zuane ma be. O berpirsyare kovara vateyi Almanya be. Na humare de munzurçemi u çend kesane binan daimi bektaşi seronuşto. Nuştoxan buzwani ki histari behse virameyi şane xwe û daimî kerdo. Zekuyeno zanayiş gruba xebatiya vateyi 2006 bî vîstsera. Nê semedîra 02-2006 Diyarbekir'de şewekî kulturî amade bî. Derheqê şewa sergereya vîstserayê gruba xebatiya vateyî de nuşteyekî Haydar Dilcenî û nameyê gruba ser ozî qisekerdişê me malmîsanî jî na homar di cagêne. Na Omar de sev binazî xeyli nuşteyî balkêş este. Mava jî Esra Teyhanî derheqê ziyaranê Dêrsimît û baweriya şarê Dêrsimî de rolê ziyaran sero nuştoyek nuşto. Pınar Yıldız, romanê Deniz Gündüzî Soroyî ser analîzek nuşto û Ahmet Kirkanzî kitabeke tarîxî ya muhîmî dano sınaşnayîş. Munzurçemî demê viyarteyê Nediyariyê karan sero xebatê kerdo. Murat Canşidî nuşteyê xwe de Marksîzm bi metaforê de we münaqeşe kerdo. Meqaleya bînaya na Humarê ya Doğan Karasuya. Şima şenê beşê dînî yê nuşteyanê Mutluganî, Mahmud Yıldızî û Behzat Tosunî zî na Humar di buanê. Sanıkeke Turabî Kişînî, Mesalih Kalkanî û Abdullah Gülerî arê dayî zî Aba Hasan.